ustedes pueden ver, mire, este va a dar limones apenas este año aquí en precios naturales. Este arbolito tiene, ¿cuántos años tiene? Este árbol. Yo creo que unos 3 años el limoncito, apenas va a dar este año limoncitos, mire cómo están redonditos, mire. Ahí van, qué lindo, la naturaleza de Dios. Ahí tenemos un durazno que después vamos a venir a cortárselos, a robárselos aquí a la señora. Sí, ya lo vi. ¿Dónde? Ay, espera, ay, espera. ¿Dónde? Ah, aquí está el duranito, mire. Ahí está el duranito que ahí viene ya botando los duranitos naturales, Es que esa señora que quiere mucho a sus árboles.